La única solución ahí que se puede llegar a dar es hacer una placa de relajación. Hacer una placa de relajación. ¿La hacen ustedes? La hacemos nosotros. Se le puede llegar a tomar una impresión. Claro, como Y, tipo medida, sí. sí, y al mediodía está la placa de relajación. ¿Y con eso ya andaría o Sí, se va a así? sí. Eso lo tiene que usar. ¿Eso lo tiene que usar de noche o como permanente? La placa de relajación se usa este, en el momento que él siente la sensación que muere. Ahora, por ejemplo, lo estaba haciendo. O sea, no me doy cuenta, pero sí, bueno, a veces hay que pensar un poco, pues si vos sentís la sensación que te vas a apretar así, eh, entonces ya te colocas y apretas la placa de la relajación y ahí te vas a dar cuenta realmente si, para que no te moleste nada, porque vos contracturas todo esto. Eh, Podría hacerse eso. La placa de relajación sí la hacemos ahora. Hay que tomar una impresión. La mano. Sí, ¿Me van a dar? está mal, algún ibuprofeno, se siente con sus plantas, es alérgico a algo, bueno, eso puede llegar a tomar y puede hacer eso y bueno, se le hace la plaquita de relajación. Bueno, sí, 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 tomar la nariz, sí. bueno, Sí. de una. Entonces todo esto con el dolor y que no puedo abrir la boca es sí, claro, porque si yo continuamente estoy apretando, voy a generar una cosa que se llama así contractura muscular. Acá se llama ahí tenemos el músculo macetero, el músculo temporal. eh, entonces el macetero tiene dos fascículos, fascículo interno, fascículo externo. Esos fascículos, cuando uno aprieta, genera una especie de contractura. Es como que si yo voy al gimnasio y practico, no sé, este, el primer día agarro y cargo 10 kilos, una hora. Entonces al día siguiente, imposible estirar el brazo. Sí. Me ha pasado. Dolor muscular, sí. Exactamente. Entonces eso se contractura. Eso me va a llegar a pasar a que yo después recién me recupere, después de 5, 6, 7 días recién pueda hacer algo así. Lo mío sería como en el gimnasio, estar 15 minutos, practicar un poco primero con 5 kilos, claro, ir avanzando. Y a él le pasa lo mismo, ha sobrecargado en estos días eso y viene ya con un historial de bruxismo. Entonces, lo que puedo llegar a hacer yo ahora es tomarle la impresión, ustedes hagan la de relajación y nada, al mediodía lo tengo listo. Bueno, al mediodía tomarle la medida, no sé si le tenés que tomar medida. Sí, todo. Bueno, tomar la medida y nosotros la dosis retiramos. Sí, es una buena. Dale, ahí le tomo las medidas. ¿Eso sería va a la parte de arriba o cómo es? No, la placa de relajación cuando uno cierra, no, arriba, el golpe ya no es tan certero, digamos. O sea, cuando yo cierro la cavidad bucal, el golpe no choca en el mismo elemento dental, sino expande la fuerza. Bueno, vos, cuando haces bruxismo, apretás los dientes, ¿no? De este lado, hay veces cuando estoy despierto acá, sí, esta parte, sí. Si no acá. De este lado casi nunca, porque nunca me dolió de este lado. Que se va a empezar a romper eso. Se va a empezar a romper todos tus dientes Claro. si no te cierras. Exacto. Sí. Bueno, entonces vamos a hacer eso. Vamos a hacer, a ver el toque. ¿Me quedan cruzados los dientes? No, queda bien. Ahí. Ahí no es un video. Sí. Bueno, ahí yo le voy a
para tomar la impresión y vamos a hacer la placa. Bueno.